Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa a ṭha taktak. Bawipa dawtnak le velngeihnak in Pathian nih hong kan ruai kan umpi. Mizan zong ah nikhat Pathian sinah thlacamnak kan nei le tuzing zong ah Pathian sinah amah thawngṭha sim khawhnak dingin caan sunglawi tak ka tong. A bik hen CRC Khrihfabu hna cungah lunglawmnak tampi bia ka va chim. Cun hi dawtdawt cungah zongah lunglawmnak tampi ka chim. Tampi hang ka thangṭhat. Kha bantuk ka tuah khalo zong ah khan Pathian nih hang ka ruai ka umpi ti ka lawm taktak nan sinah. Le tuzing hi Pathian thawk ṭhan ni ah Pathian bia in komhnak chimnak kan nei lai. Pathian nih ka caan tarlang ah a tlangpi tarlangnak ah ka chiahmi cu Bawipa compassion ka ti. Bawipa compassion, Bawipa zaangfahnak ka ti. Pathian nih Bawipa dawtnak nih Bawipa dawtnak nih vawlei teinak, vancung pemnak, vancung member si khonak ding in Pathian nih hong kan ruai, hong kan umpi, hong kan pek. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan ṭhawngnak si lo, kan caknak si lo, Pathian dawtnak a si, Pathian zaangfahnak a si ti kan theih lai. Hihi Bawipa compassion ka ti tikah hin, Bawipa zaangfahnak ka ti tikah hin, Bawipa zaangfahnak cu a ngan tuk le minung nih a Khrihfa kan simi na hin ṭha tein a dihlak in kan theih kan theih dih kho lo, kan ngalh dih kho lo. Catiang ri Bawipa dawtnak kha, Bawipa zaangfahnak kha a ngan ka ti. A sihmanhsehlaw Bawipa nih hi Bawipa compassion tinak hi ka thlang duhmi cu Mathai a lianmi pakua 35 thawk in 38 a si la le hi lakah hin kan hung mission kong doh kha kan hung zoh la le le next slide ah kan zoh si cun a detail ah Mathai dal kua detail ah kan kal lan ah khan a background te tompal kan zoh si cun Pathian nih vawlei cung hi kan dawt i a naihsun te Jesuh vawlei cungah kan thlah. A zumtu hna zong zong cu zungzal nungnak muh khonak dingin khalak ah khan Pathian nih Joshua project nih an zoh tikah khin vawlei cungah hin people of group in the world te tu zongah thawngṭha people of group detail population kha phun kha thong lei sri kan te back slide ah kan kal cun kha back slide ah a tirmi e kha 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 cun kan zoh cun khika khan kan muhmi cu thong ra lawng lawng kha rich a si te rich cu thong thang tha an thei an ngalh kho an muh kho le hihi Joshua project nih record a chiah ning a si. Next ah kan kal tikah next slide ah kan zoh si cun hika hin Muslim 1.18 billion population tu zongah thawngtha an mu rih lo. Cun Hindu 771 million annih zongah thawngtha an muh rih lo, an ngalh rih lo, an thei rih lo. Cun tribal 190 tribal si caah 90 million people tu zongah thawngtha kha an thei rih lo. Cun 770 others including Jewish cu 35 million people a si ti hi lakah hin total tribe group cu 7000 thong sri unreached people group a tinak a si. Next slide ah kan kal si cun hika hin State of World Evangelization Group kan zoh tikah cun cutikah cun dedication Christian cu leikhat lawng lawng a si. Cun normal Christian cu nominal Christian cu 20% a si. Access to the gospel 36% a si. Unreached group cu 33% lawng lawng a si. Hihi a background kan vawlei pumpuluk ah kan mission status dirhmun a background a si la le. Next. Le tizing ah a tlangpi ah ka tarlang duhmi hihi Mathai dal kua cang 35 thong 38 ah kan rel si ahcun hika hin aa rinmi cu cuticun Jesuh cu khuapi hen khuate hen a tlawng duahmah hna. An pumhnak inn an pumhnak inn a khan a cawnpiak hna i vancung pennak kong thawngṭha a chimh hna i a zaw a fak kip pi kha a damter hna. Mi zapi kha a hmuh hna tikah khalhtu a nei lo tuu bantukin lungrethei le an loksong in an um kha a muh hna caah a zaang an fak ngaingai. Cucaah a zultu kha a thawh hna i, rawl ṭuan awktu tampi a um ko. Sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan awktu bawipa bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh an thlahnak hna an thlahnak an thlah hna nak hna thla va cam tuah u a ti. Cutiang kan rel tawk Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Hi cathiang kan relmi Mathai dal kuanak caang 35 thawk 38 nak hi kan theih zungzal mi si lai. Le mission kong ah hin tampi in mi nih zongah kan simmi si lai. Le tuhini zing ah hi Mathai dal kuanak hi point pali in hangtar suak ding ka duh le next slide ah kan kal lai le next slide ah kan zoh si cun hika hin Bawipa Jesuh nih Hi dal kuanak caang 35 thong caang 38 ah kan zoh si cun point pali hong tarlang ka duh, ka duh le. A pakhatnak ah cun Bawipa Jesuh a ministry rian a ṭuannak. Bawipa Jesuh nih ministry rian a ram thong ding tikah khin Bawipa Jesuh nih cun amah laka Pathian sinak ṭhawngnak amah laka nei. Ṭhawngnak a nei tikah hin Mathai dal kuanak thawngṭha a sim lanak khan Bawipa Pathian nih a mi a zoh hna tikah khan a mi zumhtu hna caah an zawmi seh, an sifakmi seh, an dam lomi zongah khan Bawipa Pathian nih damternak a pek hna. A cami lak si lo. Caang 35 nak kan zoh cun khika a chimmi cu Bawipa Pathian cu Bawipa Jesuh cu vancung pennak kong thawngṭha kha a chimh hna i a ti. Vancung pemnak thawngṭha kha a chimh hna i a ti. Vancung pemnak thawngṭha. Bawipa Jesuh nih Mi zapi a hmuh tikah, mi zapi a hmuh hna tikah vancung pennak kha zeidah si, zeidah lawh si, zei dirhmun si an theih khonak ding in vancung pennak kong kha mi zapi caah cawnpiaknak a pek cu. Cu vancung pennak ti cu, vancung pennak cu, vancung pennak cu kan caan ah kan sinah Bawipa Jesuh kha vancung pennak kha kan sinah hong kan uk kho maw tinak kha kan theih kho maw, kan hngalh kho maw tinak kha Bawipa Jesuh nih khan mi zapi caah thawngṭha a chim cu. Cu thawngṭha a chimmi cu vancung pennak cu, vancung pennak cu hi vawlei cungah a zultu hna nih, a zumhtu hna nih vancung pennak kong kha kan theih ti lo ahcun thawngṭha kan sim ding kha a meaning zongah um ti lo, cu hnu ah kan vision zongah um ti la lo cu. Vancung pennak kong kha ṭha tein kan theih ṭhimṭhim kha a hau. Asihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih khan cawnpiaknak a nei tikah cun Bawipa Jesuh cu amah lakah ṭhawngnak a caknak a nei tikah cun a mi zapi a zoh hna tikah khan taksa damlonak kha tampi a hmuh hna. Taksa damlonak a hmuh hna tikah khan Bawipa Pathian nih a zengmi siseh, mit a cawmi siseh, damternak a pek si cu. Cucaah cun Bawipa Jesuh cu damtertu kan ti cu. Our God is healer God kan ti cu. Hi Bawipa Jesuh nih damternak a pekmi hi amah lakah Pathian ṭhawngnak, Pathian amah lakah Pathian ning a umnak, a cin ah khan thil ṭhawngnak a nei ti cu Pathian nih damternak a pek cu. Hi damternak a peknak hi caan 35 kan zoh si ahcun hika hin thawngṭha kha a sim hna i a zaw a fakpi kha a damter hna. A zaw a fakmi kip kha a damter hna ti. A zaw a fakmi kip kha two aspect kan ruah ṭhimṭhim hau. Taksa damnak Bawipa Jesuh nih a pek na, taksa mit a cawmi mit muh khonak a pek na, khakha Bawipa Jesuh kha a main goal, ultimate goal a si lo. Cungah cun Bawipa Jesuh nih damternak a pekmi kha thlarau a zawmi zongah Bawipa Jesuh nih damternak a pek si. Hallelujah, amen. Thlarau zawtnak vawlei cungah au nih zong a pe kho ti lo. A pe kho, au nih man a pe kho ti lo. Bawipa Jesuh lawnglawng nih kan thlarau zawtnak, thlarau kan zawnak a dinak kha damnak kan pe kho si. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih mi zapi a zoh tikah hin zaangfahnak kha a nei tuk, dawtnak kha a nei tuk. Dawtnak a nei tuk tikah hin a cang 36 ah kan zoh si cun hika hang rin mi cu zeitin ti cang 36 ah in mi zapi kha a mu na tikah khaltu nei lomi bantukin lungrethei le laksawng in an um kha a muh na caah a zaang a fah ngaingai na ti. Bawipa Jesuh cu thawngṭha sim hin a hong kal vima le tlang cungah a hong ṭhut le mi zapi kha a muh hna. Mi zapi a hong muh hna tikah, zapi a hong muh hna tikah Bawipa Jesuh nih mi zapi a muhmi kha a zultu hna nih muh ning le Bawipa Jesuh nih muh ning kha aa lo lo. Aa khat lo. Zeicah ti cun Bawipa Jesuh nih mi zapi ang muh tikah cun mi zapi kha khaltu nei lo bantukin tu khaltu nei lo tu bantukin ti hin a muh hna cu. Timi cu mi zapi caah khan leader nei lo bantukin a muh hna cu. Tu bantukin khaltu nei lo in a muh hna ti. Bawipa Jesuh nih a hung muh tikah Pathian nih I have compassion on them ti. Timi cu Bawipa Pathian nih khan a zaangfah ngaingai na ti. A zaangfah ngaingai nak kha a zaangfahnak taktak kha zeidah a si? A zaangfahnak taktak cu mi zapi cu an um tikah an rawl ṭam tik zongah Bawipa Pathian nih khan thluachuah a pek na hin mi thong ah zongah rawl a pek na ko cu. Pathian ṭhawnnak hin hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian nih taksa pumsa dirhmun ah khimnak rawl thluachuah an kan pek. Kha cu Pathian dawtnak zaangfahnak a si. Khalawng khalawng in Pathian nih khan a lung awi lo cu. A hung zoh tikah mi zapi a hung zoh tikah hin mi zapi caah cun an thlarau nun khi an dimi an an dimi le an thlarau nun khi a zawmi a muh tikah khan Bawipa Jesuh nih khan ka lung a fak ngaingai a tinak si. Thlarau nun kan thlarau dirmun Bawipa Jesuh nih cun a muh ciang cu mi zapi muhnak tikah khan. Cucaah cun Bawipa nih a rak simi cu hinah hin a simi cu I have compassion on them ten amah lakah zaangfahnak kha a nei na cu. Bawipa Jesuh nih zaangfahnak a hung nei le zaangfahnak a hung neimi cu thlarau ah a zawmi hna kha zei bantuk an lawh la khaltu nei lo bantukin an um ko e ti a muh si. Thlarau ah khamnak muh khonak ding in Bawipa Jesuh nih khan lungkhamnak a nei na. Thlarau ah damnak, thlarau ah an zawmi kha damnak muh khonak ding Bawipa Jesuh nih khan a lung a fak cu. A lungfak ngaingai nak kha, a lungkhamnak kha Bawipa Jesuh nih damtirnak pe na ding a duh cu. Cucaah cun a pakhat ah cun ministry si le a pahnih ah cun Bawipa Jesuh a thawtnak, Bawipa Jesuh a motivation nak a si. A pathumnak ah cang 37 ah kan zoh cun hika hin a point ka mi cu message message a si le hika hin message ka timi lakah hin share vision a ti. Le hi Mirang hin aa mi si le Mirang holh hin le kan nih Lai Bible ah kan zoh cun hika 37 mi cu caah. zultu hna a thawh hna in rawl ṭuan awk cu tampi um ko, sihmanhsehlaw ṭuantu cu tlawmte lawnglawng an si a ti. Bawipa Jesuh vawlei cungah a ra lio ah Bawipa Jesuh a rawl thaw kan ti la cu Bawipa Jesuh a rawl cu zeidah a si? Cun Bawipa Jesuh a rawl cu hi vawlei cungah a rami kha hi a thlahtu thu zul kha le a rian lim kha Bawipa rawl thaw a si. Bawipa rawl a si. Johan bung li ah cang 35 pruk ah kan zoh cun le kan muh cu. Bawipa nih vawlei cung a hung zoh tikah vawlei cungah a lungkhamnak kha a zaangfahnak kha kan thlarau nun kha zaangfahnak kha a ngaingai tikah khan kha tikah khan amah lakah khan hi a zultu hna a chimh hna cu a chimh hna mi cu rawl ṭuantu awk tampi um ko nain sihmanhsehlaw a ṭuantu cu a tlawmte lawnglawng a si a ti. Culio ah a zultu hna nih rawl ṭuan a cu ding in thlali um rih nan ti lo maw zei a ti. Rawl ṭuan awk a cu ding in thlali a tang rih an ti. Vawlei cungmi a zultu hna le a zumtu hna nih a sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih urgency need Bawipa Jesuh nih kan right way right now urgency need mission rian kan ṭuan ning ahcun khakha a si kho lo tinak si. Mission rian kan ṭuan ahcun hi a caan a tling cang i a ti. A sihmanhsehlaw hika hin a hung zoh tikah cun rawl cu tampi um ko nain a ṭuantu cu a tawmte lawnglawng si ti. Vawlei pumpuluk ah kan zoh si cun missionary a thlah tam cemmi cu US ram a si. Le second ahcun Korean ram a si. Pathian nih thluachuah tampi US ah a pek, Korea a pek, kha bantukin tu hin vawlei cungah kan zoh tikah cun masa background ah kan zohmi takah khan billion 2.5 billion thawngtha tu zongah an theih ti lo rih, an ngalh ti lo rih. Kha caah thawngtha chim ding cu le hi vawlei cungah umtu na a zumtu na nih khan responsible ṭuanvo kha kan nei ti kan theih hau cu. Pathian dawtnak kan sin ah a phan cang. Kan muh cang, kan theih cang, kan ngalh cang. A si man si law Pathian rian ṭuannak ahcun tu zong eh tlawmpal lawnglawng kha kan ṭuan. A palinak ah kan zoh cun caang 38 ah kan zoh cun cucaah cun rawl ṭuan awk tu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh thlah na nak na thla va cam tuah u a ti. Method 38 method Pathian sinah Bawipa Pathian sinah thla kan cam lai le Bawipa Pathian sinah thla kan cam tikah Bawipa Pathian nih thla kan cam tikah Pathian nih Khrihfabu caah a lung aa thleng hen amah lakah equip aa khonak ding le missionary fields khonak ding amah lakah a thawt khonak ding Pathian nih thla cam to u a ti. Pathian sinah thla cam to u a tanak a si. Next slide ah kan hang zoh cun next slide ah cun hika hin hihi motivation a point pali hi pakhat tak ahcun ministry. Hi ministry ka tinak hi application ah ka sim duhmi cu hi Khrihfabu zong ah Khrihfabu church zong ah hi ministry pakhat a si. Ministry ahcun a pakhatnak cu discipleship ministry kan tuah, thawngṭha chimnak kan tuah, cun Pathian zaangfahnak nawl in thlarau ah zawn ummi dam khonak Pathian nih a kan pek, damter khonak Pathian nih a kan pek. Kha kan ministry field a si. Thawngṭha kan simnak hi Khrihfabu hi hi kan ministry field pakhat a si. ti kan theih lai. Cun a pahnihnak ah caang 36 ah cun motivation ka timi hi kannih Khrihfabu nih tu CRC tahsunnak ah zei motivation kan nei? A motivation kha zeidah kan tuah awk a si? Bawipa Jesuh nih mi zapi a muh tikah amah lakah motivation a neimi cu thlarau a zawmi kha amah nih khan lungkhamnak kha a nei na. Zaangfahnak kha a nei na. Kha bantukin CRC Khrihfabu nih kanmah caah zei bantuk Pathian nih motivate kan pek, zei bantuk Pathian nih motivation thawtnak kan pek, kha kha kanmah nih cio ah kanmah pumpak le sungkhar in Khrihfabu in kanmah nih cio kha kan a thau cu. Motivation kan nei tikah Bawipa Jesuh thawngṭha message kha vawlei pumpuluk ah khan Pathian nih thlah ding hen, Pathian nih a thawngṭha sim ding hen Pathian nih hong kan duh mi kha kan sim kho lai ka ti. A palinak ahcun thla kan cam in strategy an kan pek tikah khan a method an kan pek tikah khan Pathian nih hong kan duhnak kha kan tlamtling ter ko la ka ti. Hika hin application ah Korin pakhatnak Korin cakuat pakhatnak ah pakua 22 kan zoh cun Paul nih timi cu Judah ka si lo zongah Judah mi ka si lo zongah Judah bantukin kaa cang ko a ti. Nawlbia tangah um lo zongah nawlbia tangah ka um ko a ti. Thlarau tlammi thlarau tlaumi kha thlarau tlaumi kha tawmpal in muh kho lai maw tinak kha zumhnak kha amah caah a neinak caah a si. Kha bantuk hin Paul mifial Paul nih kan amah lakah zuamnak kha a nei. Next slide ah kan zoh si cun vawlei cungah Khrihfabu ummi hi evolution nak bantukin hi hi Khrihfabu nih hin domestic project domestic project ah hin 95% hi kan sowa hi kan mang ti cu. Regular mission ahcun 4.5 long long si ti cu. Frontier mission ahcun 0.5% long long ka mission rian ah khan kan mang a ti cu. Next slide ah kan kal si cun identify your role in God's mission. Ti next what is your what is the next step? Next step ahcun kan zoh tikah cun khika cun timi cu zei intentionally raise worker for mission work ti. Kanmah lungthiam tein mah chungah hin mission worker kha raise tuah selaw adapt selaw mission field kha khoika fial kho si la. Find out your role in mission ti cu. Kan mission ah fialtu maw ka si lai, kaltu maw ka si lai, ṭuantu maw ka si lai, kanmah kha kan fi hau. Kan Khrihfabu ah fialtu zong a um lai, kaltu zong a um lai, ṭuantu zong a um awk a si ti. Next, identify your role in God's mission. Opportunity kan sinah Pathian nih tampi in opportunity kan pe ko. Mission rian ṭuan ding in. Pakhatnak ah cun Pathian nih kan duhmi cu thlacam u, pray and recruit cross mission ministry hi phundang le phundang tribe dang le tribe dang tang thawngṭha sim khonak ding in recruitment tuah u ati. Train, equip, kan train han missionary kha kan fial tam si cun Bawipa thawngṭha vawlei cungah kan sim tam tinak a si. Sender, send, invest resources ati cu kan resource kan sowa zongah Pathian sunparnak caah rukrul le cikci nih ei kholonak mun ah cikrik nih ei kholonak mun ah kan sowa kha invest ding Bawipa Pathian nih kan duh cu. Cu caan a donghnak ka cun hi ca cun Johan ah dal le nga leiruk ah zei ti ani ni cun Anih nih cun nan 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 ka thim lo, nannih nih nan ka thim lo, keimah nih ka nan thim hna i a mun dingin thei kha tampi in va ṭaih tuah u, tiah ka fial hna, a ti. Bawipa Jesuh nih Khrihfa kan sinak hi zumhtu nak kan sinak hi Bawipa Jesuh nih hong kan thim, Bawipa Jesuh nih hong kan thlang, amah zultu na si ding hen. Bawipa Jesuh nih nannih nih hong ka thim lo le keimah nih ka nan thim na thing thei tampi kan rah khonak ding hin Pathian nih hong kan duh a ti. Bawipa dawtnak si, Bawipa zaangfahnak si. Hi vawlei cungah kan um karah Bawipa caah zei rian dah kan ṭuan na? Kanmah nih question pumpak ah tuah selaw zei ka tuah ve, zei ka tuah cang, zei mi sinah simi cu lungnak ka nei, zumhnak ka nei ti cun tuahmi zeihmanh um lo cun cucu mi zumhnak nih khan a kham kho lai maw a ti. Bawipa Jesuh ah khamnak taktak kan ting si ahcun Bawipa Jesuh ah kan tuah ning cu a um ding si ti Bawipa nih kan duh si. Pathian dawtnak si, Pathian zaangfahnak a si. Pathian nih ministry yang kan pek, ministry yang kan pek, motivation kan pek, message kan pek, a method kan pek, Pathian nih vancung pennak damternak kan pek, a zaangfah ngaingai compassion an kan pek, rawl ṭuan uak khonak ding tampi ṭuan khonak ding Pathian nih kan pek, thlacamnak Pathian nih an kan pek. Kan dihlak cu kan sim tawk Pathian nih thluachuah kan pek ko seh. Amen.